Mokol kolnwi bai nono naisigwi surio diyayo khulumo. Nini yakungni hadwlwi yakhe, nini yakungni hadwlwi yakhe. Nini yakungni hadwlwi yakhe, nini yakungni hadwlwi yakhe, sanya tei ani sakphang. Sanya tei ani sakphang. Mokol kolnwi bai nono naisigwi, mokol kolnwi bai nono naisigwi, surio diyayo khulumo. Obo hwnkha khai je chwng mela khlai phaimani o mani hajra ni twi hwnkha khai proti bosor waini do. Obo khai je o bwsang masa kwlaimani hwnkha khai obo khai kirtoni gun wng thangsi. Je somoi jodi no Phagun ba Choitor pui, Phagun ses ba Choitor puila o jodi no puni wngwi wngkha dol hwnkha, Purnima dol hwnkha, jerokom Krishna tong, jerokom dol khela phiya da. Abo dotino a puni lai taini puni o se, a tal nukha khe o Basanti puja kai. Aphuru no mela. Na takla khe kirtoni kisa lemani guni khe kai, takla khe Buisak mas manjak kha ta. O hai se do. Choitor maso no wngo. Obo hwnkha khai Asik Gati maso hwnkha khai aphuru bo waisa, aphuru hwnkha khai mane bosor kwtal phirok haiwi mane tongthok chathok ba mane nuko mai rai tisa baimani jora, sukni mairok, khetoni bo mai twi bormani jora, a somoi hwnkha khai kaisa mela aphuru bo ta. Bisio waini mela wngo. O waini mela. O mela, o mwtai, asol mwtaini mung tamo, bahai khe Thaicherem mela hwnjak kha, Thaicherem bo bahai wngjak kha? O. Obo hwnkha khai chini borok hamjagwi bumung kaisa nungna tongo, soi soi kagoj potro rogo ba certificate rogo khai bumung mung soi ma rwo. Obo ahaino bini bumung mung soi hwnkha khai Bikheti Masi. Tei sob aswk joto borok saimaya, Thaicherem mela, Thaicherem mwtai hwnwi hwnkha khai sara Tripura ni borok no jotono saimano. Tei chwng kubui khe Thaicherem tai ma Bikheti Masi se ma kubui. Tei bui kaisa kusu ang je bumung bui swngkha, hwnkhe sai rohorkha hwnkhe kisa pokjak kha tei bai, ama Thaicherem hinwi phano borok mani. Hwnkhe mane lukurok bwswk jotoi bono poito khlai, hwnkhe oro phaiwi bo kirarok khlaimani yagulo bongni asarok puron de wng, successful de wng, abo twi sai khna. Apirok swngkha khe kai kaham kok sai rwnai. Toma khai. Taibo aboni sa ani agini sai ani je ang oro pujari hamani aboni sa agerok hwnkha kai chini kaka song, ani babu song, thagu song wng thangbai kha. A somoi to aswk wngkha mane awai wngya kho ba aswk mela bo wng sukya kho. Tamo kha ang oro taklai bai khe 9 bosor choli do. O 9 bosor cholimani moddhe o je ang 9 bosor cholimani moddhe o hwnkha kai ke cherai khonai kaijagwi wngya, 3 bosor, 4 bosor hwnkhe oro mansi khaikha khaino cherai wng thango. Hwnkhe ke tamo khe bongni bwkhani je janja ja mansi ja, ke tok jora rwo, ke pon jora rwo, ke masa rwo, tamo khai ang je oro 9 bosoro tongma khai, ang je mwtwi cherai maya hwnwi oro je phaiwi ani mokol baithang ang nugwi ani niji yak baithang pon tanma khai 14 jona phaikha. Taklai bisio? Ehe, taklai bisio je ang o 9 bosor je running o je ang pujari wng tongmani. Kai wansa sudu che haya. Wansa kai Sidai Montoni kaisa haikha, cherai wngya, bobo pon masa boli khai twlang kha, tei kaisa kai Chomponogorni wansa bo oro cherai wngya wngwi mansi khai, mansi kholiwi oro pon boli khai twlang kha. Hwnkhe chini borok to onek no phaikha, hwnkhe ang sakha norokno 14 jona. Abono ang sao chini o Jyotima no. Hwnkhe abo khe bumung hwnkhe Thaichram mwtaino joto borok jikunu abo hwnkha khai asol nijini bwkha se. Kogo tongo niji bala hino jogoti bala hino. Oro nwng khum baksa bai phano khulumdi, duk kongsa phano sokdi, mum kongsa phano sokdi, nwng ano kisa kam kwrwng tongni hinkha khai abono jani ja ja mansi phaimani jang jotono kholio. Ang aswkno abo le kok kotorno saimano, tamo khaile je ang oro ang je 9 bosor tongwi je mansi khainai rok ang kholiya ko, ahai kholiya ko le hinwi ang sajakmani khnaya ko, je oro mansi khai thangnai rok hwnkha khai motamuti phaiwi no bo bai thang pai. Taklai bisini mela, taklai bisini mela kwbangma jaga no choli tongo, kwbangma jaga no tongo, kintu tabukni chwrai rok wngkha kephek manwi rok bai hamya lama rogo obo hai khe kebengmung, obo hai khe wngmung rok to tong taklaini o mela o nong o mela o khai. Obo hwnkha khai tei kisa norok abo swngkha belai kaham kok. Toma khai ba obo hwnkha khai o taklaini o mela hwnkha khai mela lai se thangkha do. Hwnkha o Basanti puja hwnkha khai 2 tarik Busak Bangla ni 2 tarik ni hwnwi no, oro 4 din bini. 4 din no puja pai thangwi no, hwnkhe aphuru no mela wngna tongmani o vote ni election ni twi hwnkha khai kisa thana rogo ba o camp rogo ba DM rogo thangkha khai vote ni purpose khe rimaya vote laiwi norok kisa sa haino kisa mela khaina muchung khai ba khaimano tobo o vote ni purpose no khai khaimaya. Er pore no borok khai kaisa kaisa khai mela se wngna khai ba ke dukan phaikha, ke dukan tang phaikha, gari bhara khoros phaikha khai no aphuru khai chwngba ayang ni kisa kok khwnawi mankha, khai borokno chwng sakha, norok tongna muchung khai ba tongdi, vote tut paiwi chwng 21 tarik ni hwnwi kaisa mela kisasa khlai rwsinai. Joto to borokno anondo khusi wngsi thung, norok manwi khwnwi phalnai ba phalwi mansi thung, painai muchungnai borok bo pai mansi thung, hinwi no obo khai kaisa abo hai khe mela haino kisasa kothoma hai khe. Abo asol kai khe oroni manwi tei mela, amani mela tei hwnkhe abo khe o vote ni kisa ni sum sumwi se abo khe mela. Hwnkhe thaisingo mwtai pai, diboni mwtai paimani yagulo kwbangma lukurok twi bottle o khai jani jani bottle rogo ba nokni twi rogo bottle rogo dai talang bai khe hwnkhe o twi le tamo? O, abo hwnkhe khe agi purbo srishti ni hwnwi no obo hai do. Chwng nokni nukhungo wathop khopsa rwkha khaino ba thwiwi neremsi swbaiwi chwng twi nokhla khaio ta. Abo khaibai khe khaino nogo twi sarchao. Abo hai kheno oroni twlangwi nogo twi sarchao. Tei kok oro tini bura khopang se kele kha, mwtai hamya rok phano kisa tin rok khudung khata wng kuk dipor jora rogo ba hoito ba hor dipor rogo oroni twi twlang kha khai abo sai sa kwmai thang. Abo khai jotto borokno chwngno phaio, aphuru ang twi twlang thangwi ani nukhungo sarchamani aphuru hwnwi khe ekdom kaham thaku hwnwi ano hambai da. Abo hai. Tei kaisa kok, oroni je twi twlangmani, nwng mwkhwtwng khaikha, ba narikra kaikha, khuk thangkha, khas thaiya kung, ba hwnkhe hoito ba nwng mwkhwtwng khaiwi yong thai dok, wngko wngko, mane chao, hwnkhe hoito mai kwtalo bo, chenchu baila bo hwnta, chenchu bo hwno baila bo hwnta, aborok kwlaikha hwnkhe oroni twi twlangwi sarchakha, tai a baila kwlai maya. Aboni bagwino oroni twi kwthar twlangwi sarchakha. Hwnkhe oroni hwnkhe je mwkhwtwng thaitwtwng ni hwnkhe khe oro kwthal judino thaikha khe kwtal se judino thaikha khe oro kisa phantok phano ba soita ma rwphaio, denta phano rwphaio, jekunu mwkhwtwng kha. Aboni bagwi se obo twi kwthar twlango. Norok to oro mwtai naikolwi tongnai, nongni hoite sorkar hoite norok kunu mungsa se sepsa ba sorkar hoite kunu rok manjak rok to tong rijak rok. Obo khai chwng agi purbo srishti ni hwnwi no chwng ma bo maya, ekmatro tamo khai chwng sorkar no yaphana khai yaphaiya, abo khai chwng abo khai teksa ang aswk kok no aswk paisukliya, abono ang aswk hui no tonsinai, tamo khai chwng sorkar no yapha khai chaya hwnwi. Hwnkhe sekjak mani hai onek no jaga no tongo, hai phano ang aborok no aswk paisuk saliya. Tamo khai ba o je o naithok khaimani oborok hwnkhe chini committee ni hoite rang no kisa misa tongmani khai khlai. Tamo khai ba chwng pujari rok hwnkha khai o je mela phuru hwnwi se committee tongo do. Hwnkhe je somoi hwnkha khai ahaini ereng dino hwnkha khai je bo phainai, je phainai rokni je puisa kwlaimani abono mankha. Nwng 500 phano mankha, 1000 phano mankha, ba jino manma phuru khe ba 1200 pa mankha, 700 pa mankha, aswk abo khai sini wngkha ta. Hwnkhe sorkarni hoite hwnkhe nini oro mwtaini mondirni hwnwi kunu bata sata bo kwrwi kho, kunu phano maya kho, ebo hai ta. Khorok bwswk tongo mwtai na? Chwng tabuk bortomani tabuk bo Phagu bai khonwi. Agi hwnkha khe mane polti polti wng thangkha. Agi ani babu pusi sini ani thagu song kaka song pusi thangkha kwnwi thwibaikha. Erpore babu pusi jaokha, bobo thwi jaokha. Erpore tabuk tei iko bo bai ang bortoman tong tongkha ani dara bo. Hapta dara bo khai da, eko taklaino o agun, pus maso thwi thangkha, tabuk khai chwng kwnwi no tong si. Hwnkhe abono chwng bo kisa bura thura rok wngo, ba haikhe bura wng phaikha, phan kwrwi wng phaikha, tei no kwrwi no chini committee no haikhe no saidi oro kaisa galen rok chwng haikhe bono habwi no hwnmani, tabuk jora eko ma bo yak soya kuda hwnmani, hwnkhe kebo ba kisa kirijago. Obo hai rok habnai kwrwi kho wng tong kho ta. Hwnkhe chwng to bura bwrwi rok wngkha chwngbo. Bobisot chwng to ha mwrwkna haiya ble hai diba. Aboni twi khe tabuk khai chwng abo to takswk jor twi khe kwnwi yok ta. Nini sinimung? Ani sinimung khai ani bumung kha khai Budrai Kokorma. O para ni no? Ani para hwnkha khe ang agi orono o camp gana, camp ni bwskango arono chwng dara bai takhumwi tongmani. Hwnkhe ani subidar manwi ang jaga, jaga paiwi, paskani jaga paikha ang aro nok si thangkha. Hambai.